Ntawm no yog me nij na. Ntawm no yog me nij yuav tuaj nyob rau thaj tsam ntawm no na. Tsis tau txog thoob haim thiab, tab sis qhov no kuj xis nyob kawg li os. Kuv xav tias nej cov me phooj ywg uas nyob hauv Facebook no ces ntshe nej yeej yuav pab hlub kawg nkaus li os. Ces koj laib qhov lus. Lawv nyob tso tim tod los. Thov koj mus zoo os niam laus me nij, zoo siab os, zoo siab ua tsaug nawb. Siab ua tsaug uas. Zoo kawg mas. Txhua zaus es kuv tus me niam hluas niam laus nyob laij nws tus Facebook no ces nej niam pom nws hais lus luag ntxhi rau nej. Tab sis hnub no ces yog nws hais tsis tau lus rau nej los yog nws tus hluas hlub tiag ces yuav ywm tuaj kom tau mob. Hais tias muaj Vajtswv tuaj nyob ntawd. Tsis yog Vajtswv nyob ntawd os, neeg ntseeg Vajtswv nyob ntawd xwb los Vajtswv li nyob ntawd. Lwm hnub na, hnub kuv ces tuaj nyob tom no thiab xwb na. Yog muaj cov ntseeg tuaj tom no ces lwm hnub nej muab kuv tso tom no thiab os. Mus zoo koj niam laus me nij, zaum no ces zaum no tag nrho ib sim. Yog mas peb ua neej nyob ces peb muaj nqis tom peb muaj txoj sia xwb os. Peb txoj sia tu nrho lawm ces zoo li no lawm xwb nawb. Nej cov uas tseem nyob ces nej khwv los khwv ib txhia tseg ib txhia thiab nawb. Peb ua neej nyob ces thaum peb tag txoj sia lawm ces koj yuav khwv muaj vaj muaj tsev muaj tsheb muaj txhua yam los yuav tso tseg lawm xwb nawb mog. Txog nws lub sij hawm mus lawm. Nej tsis tau xav ncaim peb mus li. Yog tiag tiag nej tias yuav tuaj xav laj ntuj xav laj ntxhoo tag. Mus zoo koj ne. Txaus tu siab kawg li nawb. Qhia rau nej hais tias peb lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no ces peb yeej hla tsis dhau txoj kev tuag, es peb yeej tsis dim txoj kev tuag no li nawb. Niaj hnub pom ua ntu zus nyob rau hauv Facebook yog lwm leej lwm tus, yus twb hlub lawv tsis txawj tag, es yus pom lawv ib tug neeg zoo li cas los yus niam nrog lawv mob mob siab tsis txawj tag. Tua ob hnab txaij ua si cas lawv tsis muab thauj tim, tuaj mus ho tsis thauj los li tiag.